Sukal. Jong. Ayun, laki ng ibon doon sa dulo. Oh. Ano yan? Kokok? Ayun oh. Ibon. Ibon ba yan? Oh, ayun oh, ibon oh. Ayun oh. Sige. Ayun na, ayun oh. Ang laki oh, dulo oh. Ano yun? Sana yun? Ayun oh, ayun oh. Ay, Ayun oh, ibon yun oh. ibon ba yung itim? Oh, ayan, ibon yan, laki. Laki. Laki no? Mayroon pa pala yan dito? Ibon ba yan? Ibon yan. Mayroon pa pala yan dito? Meron malaking ibon ito eh. Meron payat yan eh. Ibon yan, laki oh. Ay, nakazoom. Ay. Ibon, laki ng ibon ah. Ibon.